Hola amiguitos, bienvenidos a mi canal. Yo soy Macarena y en el video de hoy no me acompaña nadie. Y hoy haremos un Fidget Toy, que es un juguete antiestrés, que estamos en pandemia y algunas personas están estresadas y por eso haremos esto. Bueno, miren, acá yo tengo unos de acá que yo hice, pero el que haremos hoy es diferente. Bueno, este lo hice con harina y este con unas bolitas. Y bueno, lo que vamos a necesitar para hacer este Fidget Toy es una plastilina, slime, una masa casera de plastilina o foamy moldeable, un pedazo de globo, yo utilicé acá otro que ya se me rompió, y una tapa. Y bueno, lo primero que vamos a hacer es agarrar la tapa y ponerla acá. Metemos la masita y quedaría así. Ah, y me olvidé, también necesitamos cinta scotch y una tijera. Y bueno, ya, primero debemos meter la masita. Y ahora agarramos el globo y lo ponemos así. Y lo pegamos. Voy a cortar el video para pegarlo. Bueno, ya lo pegué y bueno, si les queda así, lo pueden cortar. Lo voy a cortar. Bueno, ya acabé de cortarlo y bueno, miren, quedaría así, como una tapita. Y bueno, miren, sirve para apretarlo y hacer esto. Bueno, y miren, yo tengo esta cajita donde acá guardo todos mis pelotas antiestrés y mis bolitas para hacer pulseras. Y bueno, ahí está. Y bueno, vamos con el siguiente Fidget Toy. Bueno, amiguitos, ya tenemos los ingredientes para el siguiente Fidget Toy. Este no va a ser un Fidget Toy, es como que algo relajante. Y bueno, necesitamos un vaso de agua y un vaso de maicena, un recipiente y una cuchara. Y bueno, lo primero que tenemos que hacer es echar la maicena. Yo lo voy a echar con la cuchara. Voy a echar hasta ahí porque aún me queda un poco. Y bueno, lo voy a remover. Si quieres puedes utilizar pintura o colorante alimenticio, pero yo no tengo, bueno, ya se me acabaron y lo voy a utilizar sin colorante. Y bueno, vas a echar un poco de agua. Yo lo echaré con la cuchara. Mejor con el vaso. Y bueno, si quieres lo remueves con tu mano y si quieres con la cuchara. Yo lo voy a hacer con la cuchara. Bueno, ya lo he movido y queda así. Cuando lo tocas se siente duro, pero cuando lo haces así es aguado. Le voy a echar un poco más de maicena. No queda como una plastilina, es como agua y una masa. Listo, ya quedó así. Cuando lo vas tocando está duro, pero luego está aguado. Miren. Esto es como algo relajante. Si quieres le puedes poner más maicena para que sea más duro.
Yo le voy a poner un poco más. Listo, miren. Lo toco y está duro. Y no lo toco y se siente líquido. Yo meto los dedos y primero se siente líquido y luego primero duro y luego líquido. Le voy a echar más maicena. Se me puso duro, así que le voy a echar más agua. Listo, ya está. Esto lo meten en un globo y es bien relajante. Parece slime. Y bueno, amiguitos, así quedaron los dos Fidget Toys. Uno así y el otro que es relajante así. Y bueno, hasta aquí el video de hoy. Si les ha gustado denle like y suscríbanse al canal. Bye.